Tabok phola katha rwmani suarokni kok sawano. Takhurok angnorokno a suatni kok sirena naio. Norok sawai mano. Poito khlaiya sini norok lama kororowui takjak mwtaini yago klai tongo. O takjak mwtai rokle mungsa samungo si chukya. Haikhe norok sidi khoroksa phano kaitoni phola bai sarajagui Jisoo gaijathwng hwnwi swraiwi manya. Phiya khoroksa phano kaitoni phola bai sarajagyawi Jisoo no subrai hwnwi sawi manya. Phola rwmani suar podrepot tongo tamo khe rwnaisa phola a kaisa no. Kaitoni samung khlainani podrepot lama tongo tamo khe samung khlai rwjaknai subrai a kaisa no. Kaitoni samung khlainai ni phan podrepot tamo khe jotono o samung khlainani phan rwnai kaitor a kaisa no. Jotoni bisingo phola tongmani abo bebakni kahamni bagwi mungsaya khe mungsa khe phano sijago. Khoroksano phola kok elemni sarwo tei khoroksano a phola no sima nokma kok sarwo. Khoroksano a phola no poito khlairwo tei khoroksano bo hamya hamrwna phan rwo. A phola khoroksano hao nukjaya samung khlaina phan rwo tei khoroksano kaitor kok sana suarwo tei khoroksano podrepot suatno kaitoni phola rwmani da sininani suarwo tei khoroksano hamung siniya kok sanani suarwo tei khoroksano hamung siniya kokno swbaiwi sanani suarwo. Haiphano a phola kaisa no. Omo twirok bebak no rwo bo muchungtwi khoroksa khoroksano podrepot suarwo. Amen.